Ba, boro thanai se ne. Talo da na mongolo? Mongolo. Mongolo thanai se ne. Bono khe chano talangnai. Haida. Channi mwkhang nai ni kena chano thanai mwkhang. O, chano thanai mwkhang. Khnala? Mama chano thanai se wasik jak mereng khereng. Tongthokjagwi tongo. Tamni bagwi? Tangwi hwnba khe nahari bon bwkhanai. Mane kha keratin da han. Tamni khaio. Abo se suja suja wngwi thangkha. Bahai bo motom wngwi tongo, haiphano koi din bahai khe tongna saimaya. Bwkhanai kok tiya tipo. Pura bono bahai motom na wai hai. Ko, nom nangwi tongkha ta. Hingke, ang salai hinglai thanglai tini ani dolni. Hingke thana sai sikang, thana sai sikang. Thana sai sikang tok kya ye kaphang ya. Dati phadi do, dati phadi do. Tas phaya. Ta phaijo, ta phaijo. Tei bwswk bwrwi khe haijo. I like it. Chwng ma bai salnani. Koyo saka chengra saka sai manliya. Wngkha, hingke ang chalai nang lai thangnaio, hingke ama bai bo himwi se, hingke babu Gujarat o thangjak, hingke kwkhwi bo kal wngkha chalai nang lai thangnai, ang bo chalai nang lai thangnai, hingke abse miya chwng tamo wi chakmo. Mai? Tok yethe. Tok yethe chalaio. Hingke ama no miya sai rwjak khna, hadi miya sai rwjago. Ta mangso to phaiya ba hinwi nai. Hingke abse tini twi phaijak mangso. Hingke yang le tini chwng chalai yang le se thangwi mai chanai. Hingke ang waisa phuru, Eid naha phuru sai da koila to phainai hinwi, a koila rok no phunukjak kho, a koila bai tabuk. Toi, ai tamo mangso no subui chanai. Hingke koila bo aswk to phai maliya, kaisa kotorma tongo aswk sa. Abo to phainai hinwi nai, last o malik no sanai hinwi tongma se, malik ang phai phuru tas kwrwi kha. Hingke a kotorma koila to phai maliya, pora kotorma. Abo tukhurok bai se mana khamu. Hingke ang je to phai mani abo khe tukhurokjak ta. Hingke chwng tabuk mane wngkha, hockey agi mwswngkha nai, hockey bai koila o mix khai rwsinai ta. Koila ta aswk bangya ba hingke, abo hai khe khai sanai tabuk hingke, sublai nai. Are, are. Bo mai songna nai tongo mai. Hingke mangso nai ni mese, mangso se kwrakjak ya. Iko nari, kotorma kotorma khe piece khaijak. Hingke o kotorma kotorma no subui chana bagwi ni chwng tabuk sub ko ang ranai kaisa tongwi. Omo hai khe kotor kotor kheno borok to duijon se mai chanai hingke ama bai bo himwi se mai chanai hingke ba kisa narwgwi rwkhe nungo tei subui chanai. Hingke chini thapa phunuk hanai thapa. Aha. Iko, o thapa no tabuk ayang o talangwi thangnai, ayang talangwi nai, a jaga sogwi sai sinai. O thapla rok, o thapla rok kwrwi khe rwsinai. Ko thapa oro tuphaikha, hingke ang koila tuphaima tongo iko, koila. Ko nari hilingma hilingma pathor hai wngwi tongo koila. Mono kisa tukhorogwi rwn. Nari. Hilingma hilingma pathor hai. Iko. Nari. Ke hor chwngwi tongo sitwng bo, tarpor ulo koila rwno. Abo mangso subui tongkha naigrana. Omo simi no. Ang sumna rwngya khe nwng suk pai maya da kha, nwng ta hai camera ukolog tong tei kok sakha. Ang sumna rwngya phano sugwi phunukha no tinta. Kok de hako. Habliya o. Hapkha. Kotorma, kotorma. Are. Wngwi tongkha. Iko koila swngwi tongkha. Iko tabuk je swngwi tongmani mo koila swngwi tongo. Swngbai gra thang koila. Iko yang rogo tongkho, swngya kho, iko yang rogo tongkho. Ko koila khe khamwi tongkha do. Hoki se buphur kha saimaya nahadi. Koila khamwi tongkha. Hoki khaiya ku. Lerwi tongkha. Mono naisingma naisingma. Khamgar thang. Iko muni so sok kha. Chana phuru khe bo sok. Chana phuru khe bahai jin sok phaio. Agartala. Oh, Agartala tongo. Hai phano bahai jin chana phuru khe sok sok phaio. Bahai manwi biri phaio. Oh. Hingke nwng chanai. Naikhe aja chala nwnglai thangwi chanai. Oro bo chanai, oro bo chanai cha. Oh. Do da ko. Hingke kisa koila swng ri jadi. Koila swng nai tong ri. Hai khe le ma chaya. Hingke thangwi bai siri na ro. Tamo manjak tong ba. Musunga, toi phusunga. Wa ma mo, wa ni sindong ni hiling mo. Ko, kun, ko, kun kwrwi kha, hoki himi khamwi tongkha. Iko nahadi, jwlai, jwlai, jwlai khe, ko himi. Bwtharwi jara nang, nang khe tam khai nang, kun busi manliya. Ulo da khamwi ni ses wngwi paino sido. Koila himi khamwi tongkha tabuk khe. Kwchak kwchak wngwi tongkha. Hingke bono nobar rwna bagwi iko kaisa ma naignai. Nahari bo jwlai jwlai se khamwi tong sio. Hingke o ja hoku phaimani mwnam mwnam. Abagwi mono mwthagwi se paisinai. Ei, mo koila ya. Bol bai se khaisinai. Piece, piece. Piece mo piece iko. Abo koila ya, bro jani, abo rok buini sorok rok mani bara rok kaka maka twi ya. Piece twi mo piece. Piece ya, piece ya. Hangar khawi iko iko. Hangar si iko. O khamwi bai khe hangar iko. Hangar si iko. Piece hangar khaya le. Hangar no iko. Iko nai nai di. Kuni che. Buah huri abai. Pai kang te masa. Oi, mungkhala barbecue. Mago. Mangkha da, mangkha da. Hei, mangkha. Jon kaisa salai sini sing. Buru jon kaisa ni muno gere ro. Iko orang man tukrong. Tarbi. Wa ma, imo ing thakan ya. Kama hai joka. Imo ing thakan ya. Mo bokari ma kola. Thang ha, borok sa si thang abo. Sadi, sadi. Sing mo salai sin. Mo belai abo thokla ma ko. Wah. Sa Ramnagar bolong salimani. Mutu to. Aphuru bo. Waisa sok lai kha. Kisa sing thang jo hai na. Sai di nung kaisa. Tolo tikle ya kada, tolo tikle kada bo. Omna? Bwswk? Hi, nung di, nung di. Do, chaka di. Hi, omo sai ni, omo sai ni, bahan do tono. Ako nung sa, sa di abo. Nung siya khuna. Sa di, sai ni gede mung khada mui sai sa di. Bahan kaham munya do. Sai sa di. Sa di. Sai sa di mung khada munya. Pura dadi. Agi Discovery Channel baki phunuk. Bai sadi. Bahai. Nokna. Ta thoka thokya bo saya. Nokna bo. I bwkse thok nang jang mangke. Thogo da thokya. Thogo. Kisa mung kana. Teisa mung khe phu. Kisa mung ni chapini mono mo. Kada. Iko ang kaisa chini kena khe mo. Iko. Iko nai di. Chakha ang mo ang teisa liya. Ah, mo ang chini kena. Tari kena rona. Bari, bari, bari. Yak. Oh. Ya. Pura dadi. Pura. Thok mangu. Video khaijak. Ba, boro thana se ne. Talo da na mongolo? Mongolo. Mongolo thana se ne. Bono khe chano talangnai. Haja. Channi mwkhang nai ni kena, chana thanani mwkhang. Oh, chana thanani mwkhang. Khnala? Mama chana thana se wasik jak, mereng kereng. Thana nani. Bolai. Bolai. Kam phua se ta phai nok. Oi, mokol ba kwchwng na di. Da ko.